Qırımda çoq beklenilgen köydeşler körüşüvi mevsimi devam etmekte. Bugün bizler dülberden dülber Büyük Özenbaş köyünde bulunamız. Bugün bu yerde Büyük Özenbaş ve Küçük Özenbaş köy sakinleri toplaşalar. İşte, doğma bu köylüler, olarnıñ balaları ve torunları tantanalı çoq beklenilgen köydeşler körüşüvine buyurdılar. Вот такие они, озенбашцы, веселые, душевные и сплоченные. Под звуки музыки готовятся угощения. Ароматный плов – символ гостеприимства, который объединяет всех, независимо от возраста. Теплые разговоры, смех, а порой и слезы – все это здесь, на земле, которая помнит каждого. Для тех, кто пережил депортацию, каждый приезд сюда – это как прикосновение к живой истории, к утраченной юности, к местам, где остались их корни, их детство. Когда лишали родины Зеня Бита, ей было 13 лет. Свою плодородную землю она помнит по сей день. Alma armut alıp ketip, Büyük Onlarğa boğdayğa avuştırıp netip, qaytıp kelip, kolhozğa işlep netip, qız berip, qız alıp bir köyden neter ediler, yaşar ediler. A o beş yaşına olğanda da kelgende tütün qırıp, adamlar onı tizer ediler de, anda barıp körgen edim onı, tütün avlet. Tütün saçar ediler çoqusı. Bu köyniñ avası kibi Qırımca yoqtır. Eñ güzel ava bu Özenbaş avası. Айдер Мустафаев каждый год собирает уроженцев Буюк и Кучук-Озенбаш. Такие встречи – возможность прикоснуться к своей идентичности, почувствовать силу истории, которая живет в них. Meni rahmetli babam, babam tamırı bu köyde doğuldı. Babamı babası Derviş Mustafa edi onıñ adı. Bizler Özenbaşlar lağaplarnen aytılamız da. Men demek Derviş Mustafanıñ torunı olam. O vaqıtte men ufaq bala olsam bile, babamı közlerinden közyaş aqqanlarını kördim. Men bugüngece bu yaşıma keldim, men Özenbaşqa ayaq basqan vaqıtte au babamı közyaşlarını köz ögüne ketirem. Nece-nece duyğularnı duyğan, tüşüncelerini tüşüngen o adam o vaqıtte. Özenbaşta büyük köylerniñ ekincisidir Özenbaş. Eñ büyük köy Üsküt köyü. Ekinci yerde Özenbaş tura sayısından. Mına, misal, a bu köy içinde beş cami bar edi. Mına, şimdiçik tek bir cami qaldı, mına bu Cuma cami. Yazıqlar olsun, bu sürgünlikten soñ, mına bu yerde a bu, a bu bayırnıñ artına suv anbarı yapıldı, vodohranilişçe. Köyniñ esas qısımı anda qaldı. Men bazı bir vaqıt onıñ yanına barıp avlen baqqan vaqıtte, fikirimçine, a o, bilesiz, sanki suv tübünde o minareler turalar da, o soqaqlar barlar dep. Anam da, babam da, amma Kiçik Özenbaşta doğuldılar. Anam, babam mında kelip qaytqanlarına nettiler, amma vetanlarına qaytmadılar. Özenbaşqa, Kiçik Özenbaşqa. Yürüñ alıp keteyik desek, men istemeyim. A o ağırlar bermey edi onı mında kelmege. Bir kere çare oldı ketirmege, babam, babam keldi, anam kelmedi. Vot, o başqaca azçıq. Baqtı, başqa köznen baqtı. No, bir da kelmediler. Çünki ağırı, a o köçürilgen sebepten Vetan da deñişti, Özenbaş. Onıñ içün olar Fotisalada toqtap, anda yaşadılar, anda da rahmetli oldılar. Bu köyde menim Osman qartbabam doğdı. O, Büyük Özenbaştan. O, mında zaveduşiy lesniçeskim hozyaystvom edi. Men bunda pek güzel özümni duyam, çünki men özümni özenbaşlı sayam. Men mında yılda bir qaç kere sevem kelmege, raatlanmağa. Çünki mında, nasıl aytayım, men özümni pek öyle küçnen, küçnen özümni tolduram. Ощущения смешанные. С одной стороны, радостно, весело, то, что мы вернулись на родину, можем здесь проводить свои мероприятия. С другой стороны, немного грустно, конечно, все события, которые были, они с памяти никуда не сотрутся. Pek dülber. Özenbaş degen yeri özü pek dülber yer. Pek begendim. Bu dalğalar, bağlar o qadar dülber, o qadar şenlik, halqlar toplandı. Şen-şeramet. Men bilesem, menim öyle duyğularım. Özenbaş halqı pek. Merhametli, em de bir küçlü bir halq. Сабрие Хадырова была маленьким ребенком, когда ее лишили счастливого детства и вырвали из родного Кучук-Озенбаша. Спустя столько лет трагедия и все страдания перед глазами. Men eki aylıq ekenmen rametli babamı alıp ketkende. Babam nasıl ketti, ondan bir türlü haber alıp bolğanımız yoq. Rametli anam altı balanen çekişip, altı bala baqıp büyütip. Vagonlar içi bek qolaylı degil edi. Qarışıq, sasıqlıq, açlıq, yetiştirip biz şey alamadıq. Bizler epimiz yaş edik, evdeki şeylerden alıp mına sağ şey alamadıq. Avle açlıqnen, horluqnen ösip büyüdik işte. Şükür, bir danemiz de ölgenimiz yoq, şükürler olsun. Для каждого собравшегося на встрече односельчан Кучук и Буюк-Озенбаш – это не просто села. Это символ возвращения, символ несокрушимой памяти и неразрывной связи поколений.